Ek rastagan sob pani, pani, goda pani. Binyettun duri olode debabu eto jor der hobar moto noi. To hildiyo jor diye, icche bej olode prosur jor diye, jor dinedi so, ar Lumbini Sadhanapur pottan olode hinikke pani oye. He inikken sa. Main pottan pojjonto goda panitte gariyo suli no parer, gari no soler. Mui indi degor mo picchedi goda degor goda pani, pani, pani. Ba, hi poriman pani oye hobar moto noi. Aro rasta ani olode banga banga. Ami olode ama Changmaun jindi te sindi olode bekkani olode unnoti oi de, unnoyon oi, bej bej gurinei unnoyon oi, prosur unnoyon oi, hobar moto noi, unnoyon oi di. To senette olode bej olode suk peye de, suk pebe thedi ai. Ami olode manuchun olode hoi ekko guri manuj bekkun olode ek joda gurinei thei no pari, de para pari nei, tarete olode de para pari nei, hingsa monobhab. Manuchun hobar moto noi, eto hingsar monobhab ojiyonne. To jar karone olode bekkani bek hina hoide ami amiyo jade jade olode bagabagi oi jiyegoi. Emon mane hub sugot agi hobar moto noi. Ami olode mane ama hobalani eto prosur gom, gom hobal. Senotte olode hub hosto jini odo sat, bek hosto pette. Homole suk ebo hijeni amar.